агропромышленноҫ тытӑмӗнче палӑрмалла ҫӗнӗлӗхсем пулса иртеҫҫӗ. Лавкка сентрисем ҫинче те хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ паха продукци ҫулсерен нумайланать. Малашне Чӑвашри апат-ҫимӗҫ тата та ытларах пулӗ. Ҫулталӑкра 19 000 тонна пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтермелӗх теплица 2021 ҫулта тулли хӑватпа Шупашкар районӗнчи Катӗркасси ялӗ ҫывӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Строительство ыйтӑвӗсене ӗҫ ушкӑнӗ вырӑна тухса тишкерчӗ. Уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сочи хулинче иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗнче Ренова компанисен директорӗсен канашӗн ертӳҫипе Виктор Вексельбергпа тӗл пулнӑччӗ. Ун чухне вӗсем пирӗн республикӑра панчасем хута ярасси пирки ӗҫ хучӗсем алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ӑна валли республикӑра майсем ҫителӗклӗ. Транспорт, энергетика инфратытӑмӗ аталаннӑ. Патшалӑх ял хуҫалӑхне паракан пулӑшу хӑрамасӑрах пысӑк ӗҫ пуҫлама хавхалантарать. Строительсем теплица комплексӗн ӗҫне пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Техника кал-кал ӗҫлет, ҫитес кунсенче тӗрев юписене лартма пуҫлӗҫ. Пӗтӗм ҫак проекта пурнӑҫа кӗртнӗ чухне кӗртес тесе паянхи кун проекчӗсене веҫ хатӗрленӗ. Унта пӗтӗм санитарный нормисене те мӗнле тӗрӗс тумаллисене веҫ пӑхса хӑварнӑ. Унта нимле нарушени ҫук, экспертизине тепре калап пӑхнӑ паянхи кун. Ҫак проекта тума уже 125 миллион ытла тенкӗ укҫа тӑкакланӑ теп пӗрне. Ултӑ ӗҫ вырӑнӗ паянхи кун. Проект туса пӗтернӗ ҫӗре вот икӗ этапа пайлапӑр. 18-мӗш ҫулта пӗр этапӗ 11 гектарне хута ямалла пирӗн. Тепӗр икӗ ҫултан 22 гектарне те пӗр тӑваткал метр ҫӗртен 65 70 килограмма яхӑн помидор туса илмелле пирӗн, 145 150 килограмма яхӑн хӑяр туса илмелле. Республикӑна ҫивӗти айӗнчи пахча-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтермелли комплекс хакӗ 6 миллиард тенкӗпе танлашать. Инвестици проекчӗ чылай ыйтӑва татса пама ҫул уҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Пирӗн ҫывӑхра пурӑнакан ялсенчи ҫын, халӑх ҫынсем ӗҫлеме ӗҫ вырӑн тупма пултараҫҫӗ, кирлӗ пек ӗҫ укҫи ӗҫлесе илме пултараҫ тесе шутлатпӑр. Продукци кӑларма пуҫласан, ҫак предприяти ӗҫлесен налогсем юлса ытти социаллӑ вопроссене татса пама май килнипе, ман шутпа, ҫак питӗ кирлӗ япала, пысӑк питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Тепӗр пилӗк-ҫичӗ ҫултан пахча ҫимӗҫпе хамӑра хамӑр туллин тивӗҫтермелле. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ продукцие кӳршӗ регионсене те ӑсатма палӑртаҫҫӗ.